Tere õhtust, head vaatajad! Meil on algamas jälle uus hooaeg saatel Rahvaadvokaat. Tõsi, sellel hooajal läheme me eetrisse või tuleme eetrisse neljapäeviti, aga teemad Rahvaadvokaadil jäävad jätkuvalt aktuaalseteks, meid rohkem või vähem kõiki puudutavateks. Meie vestuskaaslased selles saates on eksperdid ja asjatundjad. Ja tänast saadet sisse juhatades meenutan ma Rooma paavsti Franciscuse selle suvist külaskäiku Poolamaale, kus esitati talle väga palju küsimusi seoses sellega, et maailmas on nii palju terrorismi, sõjalisi konflikte, Euroopas kohutav immigratsioonilaine, mis toimub. Ja paavst ütles, et kõigepealt ehk alustaksime sellest, et nimetame asju õigete sõnadega. Meil ei ole mitte ebaturvaline olukord, vaid meil on sõda. Sest kui riik ja maailm ei ole rahus, siis on ta sõjas. Seda ütles paavst Franciscus. Anno Domini 2016 Krakovi linnas. Minu tänased külalised siin on kindlasti vaatajatele üsna hästi tuntud oma ala eksperdid, ühiskonnateadlane, jurist, mitmekordne minister Raivo Vare, psühholoog Avo-Rein Tereping, kes on võtnud ka sõna väga paljudes küsimustes, mis meie ühiskonnaelu puudutavad. Ütelge, head inimesed, sissejuhatuseks, ongi siis nii, et tegelikult ongi sõda, aga mitte mingisugune ebaturvaline olukord. Ja kas see oligi siis kõik möödapääsmatu? No me alustame sellest võib-olla, et sõja mõiste tuleks ära defineerida sellepärast, et tõenäoliselt see, mida ütles paavst, paavstiga ei tohi vaielda, aga paavst ütles lähtudes definitsioonist, mis on kitsendav. Laias kasutuses sõna sõda, kui te vaatate järgi teatmeteostes, kasutatakse väga mitmetähenduslikult ja see on alates nii-öelda otseselt sõjalistest kampaaniatest, kus sõdivad riigid, armeed, siis seal on igasugused kontraterroristlikud ja terroristlikud sõjad ja kodusõjad ja muud sõjad, eks ole, madala intensiivsusega nõnda nimetatud sõjalised konfliktid, mis sisulest ei ole millegi poolest erine sõjast, nad on lihtsalt rohkem positsioneeritud või aeglasema kuluga ja natukene väiksema ohvrite arvuga ja nii edasi. Plus me keelekasutuses kasutame kaubandussõda, väärtuste sõda isegi on proovitud kasutada, ehk siis sellel sõjal on ka laiendav mõiste tõlgendus. Ja paavst kasutas seda kõige kitsamas tähenduses, et sõda kui sõjaliste aktsioonide mingid kogumid, kus üks pool püüab sõjalise jõuga teisele midagi selgeks teha nii-öelda oma tahte peale suruda ja mõlemad siis sõdidest toovad selle nimel ka mitmeid materiaalsed inimoffrid. Nüüd probleem on selles, et sellist perioodi, kui nüüd olega vaadata, kus natukene laiemas tähenduses sõda, ehk siis kus mitte ainult regulaararmeed ei tegutse, vaid mingid muud, kas või näiteks terrorismi vastane operatsioon või kodusõda või midagi muud taolist, siis inimkonna ajalus tõenäoliselt ei ole ühtegi aastat olnud, kus sellist protsessi poleks kuskil maailma nurgas toimunud. Ja ma huvi pärast viskasin peale pilgu ühele enne tänast kohtumist ühele sellisele ka nimekirjale, mis ei ole sugugi ammendav, aga millest torkas silma üks seaduspärasus ja see seaduspäras seisnes selles ja siit ilmselt põlvnebki meie. See on siis Euroopa keskse tsivilisatsiooni inimeste arusaam sellest sõjatõlgendusest ja mõistest. Et meil tõesti on olnud nii-öelda see intensiivne sõdade periood pärast teist ilma sõda meie vahetusümbruses ja meie juures suhteliselt madalal tasemel, kus juures ikka on olnud. Jugoslaave kasvu, võtame kasvu selle. Nii et ei saa väita, et 70 aastat täieliku rahu. Aga vähemalt meil ei ole olnud otseselt nüüd meie õue peal suurt sõda. Küll aga samal ajal, kui võtate lahti ükskõik millise teise maailmaregiooni, siis te leiate neid väga suurtes arvudes neid sõjalisi konflikte ja kui sinna veel lisada sellised sõjad, mida võib-olla sõjaks üldse ei armastata tituleerida, on näiteks narkosõda Mehikos, kus on tuhandetes ohvrite arvud, väga verine.
eks ole, mis kestab juba üle 25 aasta vahet pidamata, siis tegelikult see pilt muutub dramaatiliselt. Ehk siis kuhu me nüüd jõuame, selle loogika järgi me jõuame, et tegelikult paavstil on ja ei ole õigus enne imet. Ehk siis tal on õigus, kui me räägime, et meil on hästi läinud, et meil on nii-öelda tükka aega olnud suure sõja oht nagu ära või eemal meist ja see tõttu me nagu peaksime seda ka edaspidi vältima ja selleks peame tegema nii-öelda õigesti käituma. Aga vale lähenemine on selles, et tegelikult on sõda kogu aeg käinud ja see vist käib inimesega natukene rohkem kaasas, kui me tahame nendel tunnistada. Mina ütleks küll niimoodi, et võt, see sõja laiendatud tähendus on minu meelest märksa produktiivsem. See viib meie mõtte sinnani, et ei ole ju tegelikult valge ja must. Ei ole niimoodi, et kas on või ei ole. Aga seal on väga palju neid vahepealseid variante. Ja nagu siin viide oli narkosõjale, Jugoslaavia sõjale, erinevatele konfliktidele, siis mina ütleksin küll niimoodi, et sõda võib olla ka perekonnas. Sõda võib olla ka klassis, sõda võib olla erinevate gruppide vahel ja kus see piir tõmmata, võibolla seda piiri väga niimoodi, see täiesti selgelt ei ole, aga kindlasti on sõda see, kus on agressiivsus teise poole vastu ja kus teine pool agressiivsusele vastab agressiivsusega, lõpuks tavaliselt jõutakse teadmiseni, et selline lõputu agressiivsus, see viib mõlema poole degradeerumisele või hävinguni, siis lepitakse kokku. Selles mõttes sõda käib ju loomaliikide või ütleme erinevate loomade gruppide vahel oma territooriumi pärast, aga seal jõutakse kokkuleppele. Täpselt samuti inimesed peavad väikesi nägelusi ja jõuavad kokkuleppele ja kui jõutakse kokkuleppele niimoodi, et mõlemad jäävad ellu, siis on väga hea, siis see sõda on lõppenud, ütleme nii, et konstruktiivselt, eks ole? Diplomaat, ajaloodoktor Margus Laidre kirjutas 8. augusti Postimehes minu meeles suurepärase see pealkirjaga Rahu, utoopia ja kurjuse lilled. Esimene või õigemini viimane osa sellest pealkirjast seostus mullegi Sartri samanimelise luulekoguga, sest olen minagi otsapidi natuke selles põlvkonnas, kellele see eksistentsialism on kuidagi mõju avaldanud, aga selles vägagi diplomaatilises sees toob ja esitab Margus väga palju materjali selle kohta, mis tõepoolest viitaks nagu ühele kurvale, ehk kui paratamatule tõsiasjale, et inimloomus ei ole eriti muutunud. Kui nüüd lähtuda Margus Laidre väitest, et vägivald ja sõda pole enam mõeldav, on mitte üksnes vale, vaid see on ohtlik mõtteviis. Miks on ohtlik mõtelda, et igavene rahu on võimalik ja meie oleme nüüd sellele väga kiiresti lähenemas? Siin on nüüd paar sellist asja, millele psühholoogid on tähelepanu pööranud just pärast teist maailmasõda eriti. Ma usun, et suuremale või suurel osale inimestest on tuntud sellised nimed nagu Philippe Simbardot, kes tegi oma kuulsa vangide ja valvurite katse, mis tekitas hämmingut, hiljem väga palju kriitikat. Ilmselt teatakse ka Stanley Milgramit, kes tegi oma elektrilöögi katse, milles selgus, et üllatus-üllatus 83% katseisikutest on valmis põhjustama teisele inimesele tervist kahjustavaid elektrilööke, juhul kui selleks on antud käsk. Siis ei ole mina vastutaja, vaid keegi teine. Ja vaat sealt nendest uuringutest tulevad välja paljud niisugused asjad, et inimene on valmis kõigeks, aga selleks peab keegi vallandama selle saatana, nagu ütleb Simbardot. Kes vallandab saatana? Ja paratamatult protsessid, kus pinge üha kulmineerub, leidub ikkagi keegi, kes inimestele meeldib. Ja just meeldivadki paraku peab ütlema, et suur osa riigi juhtidest on oluliselt kõrgema psühopaatilise indeksiga kui tavainimesed. Need ei ole haiged, psühopaatia ei ole haigus, see on isiksuse omadus, aga nad on otsustuskindlad, nad rühivad oma eesmärgi poole, neil ei ole häbitunnet, aga neil ei ole ka halastust. Ja vaat niisugused inimesed ju tegelikult meeldivad, nad on võluvad. Ja vaat siit tulenebki üks selline asi, et
Väga kenasti Laidre oma ühes artiklitest meenutab ühte sellist huvitavat repliiki, et saatana suurim trikk on selles, et ta suudab meid veenda, et teda ei olegi olemas. Ja vaat see on ohtlik. Me ootame, me ei oota seda, et kusagil tuleb see saatan. Me ei ole selleks valmis. Ja me ei märka seda, et tasapisi, ja äkki on ta siin ja siis ei ole enam mitte midagi teha, siis on hilja. Et selles mõttes Margus Laidre, ütleme, hoiatus on igal juhul omal kohal ja ehkki ta seal polemiseerib psühholoog Steven Pinkeriga, kes väidab, et nüüd siis kogu aeg nagu asi läheb edasi üha suurema rahumeelsuse poole, aga see Pinkeri väide mõnevõrra meenutab mulle endist ajaloolise materialismi õpetust, milles selgub, et on mingi paratamatu seaduspärasus, millele inimkond järgneb ja üksikutest inimestest ei sõltu mitte midagi. Et see kahjuks ei ole nii, kahjuks on see illusioon. Kui me tuleksime nüüd sellest psühholoogilisest aspektist, mida me kindlasti veel käsitleme uuesti tagasi poliitika juurde, ja tegelikult Eesti lähiajalo juurde, siis vaadake, kui me vaatame ajaloosündmusi aastal 1940 ja 1991 ja teatud avalikuse reaktsioone sellele, tuletan meelde, et on täna veel väga palju ajaloolasi, kes ütlevad, et seda häbi ei anna maha pesta, et me 1940. aastal ei hakanud Nõukogude Liidule vastu. Kui me oleksime teinud, oleksime me vähemasti maailmasilmis olnud iseseisva mõtlemisega rahvas, kes võitles oma õiguse eest. Ja nüüd teiselt poolt muidugi öeldakse, et me ei oleks iial, arvestades ka tegelikult neid geograafilisi ja poliitilisi iseärasusi võrreldes Soomega, me ilmselt ei oleks saavutanud mitte midagi, lihtsalt väga paljud inimesed oleksid siia ilma jäänud sündimata muuhulgas ka mina, sest minu isa selle ajal teenis tapasoomus rongis ja nad olid Narval valmis, sest oli valmisolek number 1, et alustada sõda Nõukogude Venemaaga. No ja siis, ikka Venema alustab sõda või Venema, esiga ja ikka nii oli, eks just, ole, aga tuli valmisolek. Aga nendel oli valmisolek number 1. Aga tuleme nüüd 1991. aasta juurde, siis on meil hulgaliselt neid inimesi, kes ütlevad, et vot, oleks verd valatud, siis oleks ikka asi olnud õige. Nüüd, kui läks kõik kuidagi väga rahulikult, kahtlaselt rahulikult, siis võib-olla seal olid ikkagi mingisugused kokkulepped KGB-ga ja ei tea midagi. Nii et ühesõnaga nagu Albige Rantsu lugu, aga see veri, see lunastus läbi vere millekski on isegi meil olnud ikka väga oluline, eks pole nii, Raivo? No kindlasti on, sellepärast, et nii-öelda patriootlikel kaalutlustel valatud veri on seda sama patriotismi tsementeeriv nii-öelda asjaolu ja sellepärast üldiselt revolutsiooniks peetakse seda, kui revolutsiooni käigus hukkuvad inimesed märtritena selle nimel. Ja kui seda ei juhtu, siis nagu tõesti paljudele tundub nagu midagi oleks puudu. Ja see ei ole midagi eripärast Eestile, see on kogu aeg nii olnud ja ka teistel rahvastel on nii olnud ja selles mõttes ei paksa üllatuda. Mina arvan, et vastupidi meie nii-öelda suurim saavutus oligi see, et me seda vältisime. Ja see ei olnud sugugi sellepärast, nagu tuntud kolumnist Aato Lobjakas arvas, et me lihtsalt lehvitasime ja kõik asjad tehti meist Moskvas ära. Aga teistpidi ma ütleks niimoodi, et ega poliitika on alati olnud natukene nagu seda nägu, mille nimi on sõda. Ja miks? No me ei oska öelda seda, miks see nii on olnud, aga kui me vaatame, siis näiteks ka ettevõtluses, organisatsiooni nii-öelda õpetustes. Väga tihti kasutatakse termineid, mis on pärit sõjast. Kogu strateegia mõiste on saanud alguse sõjast kui sellises. Strategosed olid poliitikud ja sõjalised kindralid, kes Vana-Kreekas, eks ole, nii-öelda juhtisid seda isenest demokraatliku, vähemalt vormiliselt demokraatliku riigikorda linnriikides, Ateena mereliidus ja nii edasi. Ehk siis tegelikult selles mõttes me oleme tegelikult võib-olla isegi mõistetud arvestama, et ükskõik milline see poliitika puhul, eriti revolutsioonilise poliitika puhul, me oleme tegelikult samuti sõjasituatsioonis ja nagu me alustasime seda juttu, et mis see tähendab sõda. Sõda on siis, et kaks poolt sõdivad ja veri lendab ja on ohvrid. Siis kui neid ei ole,
isegi kui sõditakse, aga ohvreid ei ole, siis nagu midagi jääb puudu, siis nagu ei olekski sõda. Ja reaalne pilt on selline, et ikkagi me räägime sõjast laiemas tähenduses alati, poliitikas. Ja kui me vaatame neid tähtteoseid, miks ma tahan selle juurde jõuda, me vaatame tähtteoseid näiteks olgu ta Sundzi või olgu ta Clausewitz või näiteks Machiavelli, keda peetakse, eks ole. Ta, ainukene tema eluajal ilmunud teos oli muuses hoopis sõjakunstist, mitte, eks ole. Ja noh, täna ma siin võtsin spetsiaalselt kaasa sellise värske nii-öelda üllitise Eesti raamatupoest 33 sõjastrateegiat Robert Greenilt, aga see ei ole sõjast üksi ja ainult. Eks ole, kuigi ajalugu tihti peale ongi sõdada ajalugu ka, aga väga palju kirjutatakse just nimelt poliitilisi, filosoofilisi ja religioosseid tekste läbi terve inimkonna sivilisatsiooni ajaloo kõikidest tema suundadest ja regioonist ja kõik nad on taandatavad 33 sõjaseadusele mõned. No siin ma lisaksin kohe juurde, et meil on igapäevane kasutatav sõna on ju sõnasõda, eks ole, sõnasõda. Ja? Sõnades omavahel peetakse sõda, verd ei lenda, kas saavutatakse eesmärk või kokkuleppe, see on teine küsimus, aga selle 91. Aasta kohta ma meeledi lisaksin ühe Dwight Eisenhoweri repliigi, kes ju oli ka kindral, eks ole, sõjamees. Ja tema ütles niimoodi, et mul ei ole vaja kangelasi, kes langevad. Mul on vaja inimesi, spetsialiste, professionaale, kes teevad selle asja ära ja tulevad elusalt koju tagasi. Ja minu meelest see 91. Aasta on selles mõttes oluliselt väärtuslikum ja isegi kui ma meenutan seda teletorni kaitsmise aega, siis professionaalid olid ju tegelikult need töötajad, kes seal olid teletornis, kes vassisid, et pidurdada kogu seda võimaliku tuleviku, mis oleks võinud seal seadmete lõhkumine. Pidasid psühholoogilist sõda. Ja sellega võeti see hoog maha. Ja 22. Korruse meestel ei olnudki vaja enam püsse paugutada. Julged mehed, et nad seal olid relvadega, eks ole, kangelased tõesti. Aga ütleme siis nii, et olulisem on siiski ka sõjas vältida verevalamist. Kui see sõda, kui me mõistame seda sõda sellisel viisil. Aga muuses selles mõttes just see kõige suurem ja kuulsam klassik Sundzi see on öelnud just nimelt, et see ongi võidetud lahing, õige võidetud lahing on siis, kui sa ei vala tilkagi oma sõdurite välja. Kui me tuleme tagasi aastasse 1991, aga me räägime ikkagi sõjast ja rahust, siis sinu poolt osutatud Ahto Lobjakas tegelikult ju ka osutas millelegi sellisele, millest me täna ilmselt peame kindlasti rääkima, see on reaalpoliitika ehk reaalpolitiik. Saksakeelne termin, mis on jõudnud imet küll ka inglise keelde ja mida väga palju kasutatakse. Just nimelt saksa hääldusversioonis see juures. Just saksa hääldusversioonis. Prantsusmaalt on bon appetit, eks ole inglise keelde tulnud ja saksamaalt on tulnud, eks ole hoopis midagi muul reaalpolitiik. Nii ja see reaalpolitiik on viimasel ajal jällegi ka rahvusvaheliste asjatundjate ajakirjade veergudel väga palju käsitlemist leidnud, sellepärast, et need samad märgid, mille ajal tegi avaldusega paavst, on üha rohkem viitamas sellele, et reaalpoliitika ehk reaalpoliitiki ajastu on jõudnud tagasi. Aga ma küsin, et kas siis 1990. aastate alguses ja 80. lõpus ei olnud reaalpoliitiki või tekis seal lihtsalt üks niisugune tekis mingisugune õhuauk selles väga täpselt timitud reaalpoliitilises süsteemis, mille meie siiski oskasime ära kasutada. No oli ikka küll reaalpoliitiki ja nii, et maa must nagu öeldakse ja tegelikult rohkem, kui on kombeks rääkida ja kui on takkajärgi tarkusega kombeks tunnistada. Kaasartud meie lääneliitlaste poole peal, kaasa arvatud meie enda tegemistes, toimetamistes ja selles mõttes tuleb võib-olla nõustuda selle küsimuse alternatiivse püstitusega, mida saatejuhi suust praegu kuulsime, et tegelikult on ilmselt on õige see väide just, et me kasutasime võimalust ära. Kasutasime osaliselt teadlikult ja pingelise tegevusega osaliselt natukene vedas ka, aga me kasutasime ära võimalused. See on ka reaalpoliitik. Sa kasutad ära võimaluse.
ideaalset poliitikat pole olemas, nii nagu pole olemas ideaalset sõda. Kui keegi kirjeldab näiteks päris sõda, seda nii-öelda sõjalise konflikti mõttes, suurte armeede võitluse konfliktis kirjeldab ideaalset sõda, siis kiputakse minema kuhugi hästi ammustesse aegadesse ja sellistesse ja rüütli koodeksitesse. Kahe võitlused, juhid omavahel võitlevad ära, see, kes võitis, see võitis ka lahingu koos. Ja ülejäänud lähevad ilusti koju tagasi ja kõik see on ilus, aga seda peaaegu pole isegi tollal olnud. Need ilusad kirjandusest põhiliselt teada näited välja arvatud ja ammugi ei ole seda viimastel aegadel olnud. Üldiselt päris sõda on vastik ja räpane ja tegelikult mitte midagi muud, kui nagu von Clausewitz ütles, see on lihtsalt selle sama reaalpolitiki jätkamine teiste vahenditega. Tegelikult kui vaadata ajalugu, siis suurem osa sündmusi ongi toimunud mingite asjade kokku jooksmise tõttu või kusagil midagi juhtub, siis on seal mingid tendentsid, siis on kusagil mujal mingid tendentsid ja siis üks, kes taipab, kuidas olukord on, nopib selle võidu viljad. Tegelikult aates kantud tark praktiline tegevus selle sama reaalpolitiki tegelikuse ära kasutamine ongi tegelikult selle nii-öelda asja tuum. Sa oskad nii-öelda projekseerida oma võimalusi parimal võimalikul viisil, vältides asjatuid ohvreid, aate nimel. Tegelikult ma mäletan väga hästi seda aega, kui sõna reaalpoliitika, mida väga sageli muide kasutati rääkides meie heast naabrist Soomest. Et nemad on meil niisugused, kogu see Finlandi siirung oli natuke niisugune reaalpoliitika, et nad võtsid arvesse nii-öelda tõsiasju ja suurriikide huvisid ja said aru, et ei ole mõtet siin nii-öelda kiilu vahele lüüa või pakku lõhki ajada. Aga samal ajal tundub nüüd, et me oleme ise täiesti märkamatult jõudnud sellesse samasse olukorda. No aga tuletage meelde siis 90. aastate Soomet. Olgem realistid, presidendiga eesotsas, valitsev eliit üldiselt ei pidanud väga realistlikuks Eesti iseseisvumist sellisel kujul, nagu ta välja kukkus, ja üldiselt hoidis väga sellist distanseeritud joont. Samal ajal, jällegi praktikuna ütlen, ja see ongi nüüd see koht reaalpolitik, eks ole, just mitte ametlike kanalite kaudu käis väga tihe koostöö, väga hästi toimiv koostöö ja üha laienev koostöö ammu enne seda, kui Soome tervik nii-öelda see laevukene, poliitika laevukene pööras nii ametlikult. Nii et see on ka reaalpoliitik, eks ole? No ilmselt on siis nõndamoodi, et selles samas reaalpoliitikus on erinevad tasandid. Üks on see, mida välja öeldakse, mida kõvasti räägitakse, mida karjutakse loosungitena. Aga samas käib tegevus, mis valmistab ette midagi, mis kindlustab positsioone ja sõjas on ju sama lugu, et see ole. Et sa lähed lahingusse, aga samal ajal tehakse midagi tagalas. Hitleril ju käisid läbirääkimised ka, tähendab Hitleri, nendel kindralid ja kes seal inglastega, ameeriklastega, vaatamata sellele, et sõda käis. Püüti otsida mingisuguseid variante, see ei ole mitte kellegi idealiseerimiseks, aga ka suurte sõdade ajal käib mingisugune tegevus kusagil salaja vaikselt, sellest ei räägita. Ja võibolla vahel ongi mõistlik see, et karju vähem, aga tee rohkem. Sest kui ma vaatan näiteks Soome sõjalist võimekus, siis Soome sõjaline võimekus on ju väga kõrge. Mõned ütlevad, et Soomel on Euroopa üks kaasaegsemaid sõjavägesid. Kelle vastu? Ega ometi Rootsi või Eesti vastu? No täiesti selge, et kelle vastu. Aga soomlased ei räägi sellest kõva häälega, aga nad teevad. Omal ajal Araabia Ühendemiraadid ostsid 1500 tanki. Ja ütleme siis niimoodi, et sõjalist tehniliselt olles Kõrbe poolsaare rannikul ei olnud nendel tankidel väga suurt tähendust, vähemalt tanki nii-öelda tehnoloogia ei olnud see kõige mõistlikum ost. Tekib küsimus, miks nad neid ossid. Loomulikult kõik said aru, et hoopis selle suure Kõrbe naabri vastu, eks ole, aga iales mitte ühtegi sõna ei kõlanud selles kontekstis. Kõik kaitsisid ennast Iraani vastu ja üle mere millegi pärast tankidega, mitte laevadega. Aga teine pool asjast on muidugi see, et ega see, millest praegu juttu oli, jah, ma arvan, et see ettevalmistus ja see tagala töö, kasutan ka sõjaterminoloogiat, eks ole teadlikult, see on tegelikult üks olulisemaid asju. Üks kõik, kuidas me seda poliitikat nimetame, aga see on üks olulisemaid asju. See must ja nähtamatu töö ja sellest võibolla räägiks liiga vähe. Näiteks, on sõigo, ütleme, 13 põhi nii-öelda teemast, laiaslaastus 10 või 11, kuidas keegi tõlgendab, ei ole pühendatud üldse lahingutele. Sellel ei ole mitte midagi tegemist lahingutega kui sellistega. See on kõik see muu, millest asja juttu oli. Või näiteks Machiavelli oma nii-öelda kuulsusrikas Art of Wars, eks ole,
inglise versioonis tõlgituna oli kirjeldas täpselt samuti valdavalt seda sama, mida ta kirjeldas ka hiljem nii-öelda poliitikana. Ehk siis selle ettevalmistustöö, informatsiooni kogumine, see Lorenzo käitumine nende kõikide nii-öelda potentsiaalsete vastaste liitlastega, selle maastiku uurimine, ettevalmistus, kõik see, kuidas tark vürst peab käituma. Tark vürst, see on tema lemmik, eks ole, kuidas ta peab käituma. Sõjast oli selles ikka suhtest vähe. Nii et tegelikult see on jumala õige lähenemine. Ja ilmselt on niimoodi, et see tegevus, millest sa just praegu rääkisid, ongi ju tegelikult suunatud sellele, et võimalikult kaugele lükata seda, kus sa otseselt pead verd valama, eks ole? On vist nõnda. Ja selles mõttes, kui me räägiksime, et sõdade ohtu enam ei ole ja asi läheb üha paremaks ja paremaks, sellisel juhul me seda tagala tegevust enam ei teeks. Ja sellisel juhul juhtukski see, mida me kõige rohkem kardame. Ja veel on mis huvitav ajalugu on sõdade ajalugu. Kui me loeme ajaloõpikuid või ajaloraamatuid, siis tihti peale see on valitsejate teod ja sõjad ja lahingud ja lahingute tulemused, mis tegelikult on ainult väikene osa sellest päris ajalust, eks ole. Aga näiteks me väga vähe saame teada, kuidas oli korraldatud see tagala, kuidas tegelikult see sõjakäik oli organiseeritud ja siis hiljem kuskilt kõrvalt hakkavad tulema fantastilised asjad välja. Ei olnud see sugugi need üksikud võidetud lahingud, mis otsustas kampaaniate käigu. Ega ilma asjatele öelda, et üksiku lahingu võitmine ei tähenda veel sõjavõitu, eks ole. Aga otsustasid hoopis need teised kaasnevad ja toetavad tegevused, millest tavaliselt ei teata mitte midagi. Ja muidugi ikkagi me ei saa kuidagi üle ka ümber ka sellest, mida nimetatakse relvastumiseks, võidurelvastumiseks, kaitserelvastumiseks. Noh, siteerides küll Margus Laidre artikli kaudu, aga ka loomulikult lugenuna Spengleri õhtuma allakäiku, on Laidre siin ära toonud ühe Spengleri tsitaadi, et kui 19. sajand on olnud vaene suurte sõdade ja revolutsioonide poolest ning raskeimatest kriisidest on kongressidel diplomaatiliselt üle saadud, siis põhjustab seda just pidev ja nii tohutu sõjaline valmisolek, et viimasel hetkel on hirm tagajärgede ees ikka ja jälle viinud lõplike otsuste edasilükkamiseni ja sõja asendamiseni poliitiliste malekäikudega. See on sõda ilma sõjata. Niisugune sõda, kus trumbatakse üksteist üle relvade ja löögivalmidusega. Mida kauem lahendus viibib, seda koletumaks lähevad vahendid, seda talumatum on pinge. Kas me räägime täna ses maailmas tuumatasakaalust? No tuumatasakaalu teatavasti ingliskeelne abreviatuur oli MAD, mis tähendab hullust, eks ole, ja Mutual Assured Destruction. Ja see on nüüd see koht, kus tegelikult see millest praegu tsitaat rääkis, vastab täielikult selle olukorral reaalses elus. Peetakse ikkagi sõdu, peetakse nõnda nimetatud proxy wars, eks ole, peetakse mingisest nii-öelda vahendatud sõdu kuskil mujal, mingil viisil. Kodusõjad väga tihti olid sellel külmasõjaperioodil, olid ju tegelikult kahe nii-öelda poole toetatud vastastiku ja seal sõditi nii-öelda võõrastes sõdades sõditi tegelikult oma sõda väikest viisi, aga kunagi mindud otse konflikti just selle sama pärast, selle tasakaalu kindlustamismehanismi pärast. Ja kui me vaatame, mida nagu tuleviku jaoks nüüd analüütikud tihti peale pakuvad välja nii-öelda neid hirmussenaariume, ma ei taha hirmutada, aga me lihtsalt räägime sellest, eks ole, siis kõige naljakam on see, et noh, kuni viimase ajani kõige suuremaks tõenäosuseks selles kontekstis peeti hoopiski India ja Pakistani kui kahe tuumariigi konflikti, kui seda nii-öelda päästikut, mis võib vallandada suuremat sorti tõsiste tagajärgedega sõja, sest mõlemad oleksid analüütikute hinnangul võimelist olnud mingil hetkel ületamisele kriitilise piiri ja võtma vastu selle otsuse ja siis see hakkab juba veerima juba niimoodi see lumepall, et seda pidama ei saa. Kas see tõesti nii on? Kas nüüd on midagi maailmas muutunud, et see valmisolek nii-öelda piirist üle mitte minna on asendunud valmisolekuga bluffide üle ja siis enam ilma taganemisteeta ka toimida lubatu järgi, ehk siis vajutada punasele nupule? No ma veel ikka kahtlen, ma ikka veel olen optimist. Me kõik ikkagi loodame, kuigi viimane foreign policy, noh, niisugune paber välja on ju pühendatud just nimelt militaar küsimustele, mitte ainult Ameerika, vaid globaalsetele probleemidele. Ja sealt on võimalik, noh, teatava murega lugeda, et
endised kõrged sõjaväelased ütlevad, et see, mis tänast päeva kõige rohkem iseloomustab ja teeb nende lahenduste leidmise väga keeruliseks, on see, et sõjakoldeid või konflikti koldeid on erakordselt palju ja ette arvamatus, kuidas nendes kolletes need protsessid tegelikult hakkavad arenema. See eelteadmine on erakordselt väike ja mida nüüd ka Ühendriikide sõjateadlased, kes lõppkokkuvõttes on ilmselt NATO's kõige rohkem tegelemas nende küsimustega, nad ütlevad, et kõige rohkem võime me praegu mõtelda ette ühe aasta. Millest nüüd korraga on tekkinud see konfliktide paljusus üle kogu maailma, sest noh, ütleme see, mis toimub Lõunameredel ja ütleme Jaapani ja Filipiinide ümber ja seal on ju üheks niisuguseks suur jõuks, kes seal ikka väga tõsiselt toimetab oma enda huvides, on Hiina ja Ameerika Ühendriigid jällegi Jaapani ja teistel liitlasena on selle tõttu ka otseselt häiritud, segatud nendesse võimalikesse konfliktidesse. Noh, rääkimata sellest, mis toimub Euroopas, aga noh, ütleme see, mis toimub seal idas, sellest me väga palju ei tea või noh, ütleme meie ajakirjanduses sellest väga palju ei räägita ja see tõttu ehk võime me sagedamini kuulda seda, no miks nad ometigi ei lähe sinna Süüriasse ja ei löö seal korda majja, et saaks ükskord, noh, see sõda lõppenud ja ei tuleks seal enam neid tohutuid immigrandimasse ja no kas siis tõesti inimesed ei saa sellest aru. Lugesin jällegi, noh, lugesime mõlemad vist Guardianist, et Ameerika riigisekretärid on Süüria vahet sõelunud nii palju, et ma arvan, et neil on isegi taeva tähed ja õhumärgid on kõik meeles, kui lennukiga sinna sõita ja tagasi tulla. Aga ometigi edu ei ole saavutud. Aga sellepärast, et seal sõditakse ka võõras sõda tegelikult, mis on kodusõja vormis samal ajal. See on kõige keerulisem olukord alati, sellepärast, et kui on selgelt defineeritud kaks poolt, siis toimib see mehanism, mis enne siin kõlas, eks ole sinu jutus, et tegelikult ühel või teisel viisil jõutaks arusaamisele, et ohvrid kasvavad liiga suureks ja tuleb nii-öelda leida see mingisugune konsensus, see win-win või isegi kui üks rohkem võidab teine vähem, aga jõutaks mingi tulemuseni. Süüria on hea näide sellest, kuidas tänapäeval maailmas asjad käivad, kus on vähemalt 5-6 erineva raskusastmega ja tugevusastmega nõnda nimetud patrooni, kes tegelikult toetavad erinevaid osapooli Süüria sõjatandril ja sealt nähakse isegi, et asi läheb ainult tullemaks, näiteks inimeste suhtes vägivalla rakendamine, genotsiidini väljamine rakendamine kõikide osapoolte poolt, sellepärast, et neil ei ole enam tagasi teed. Nad ei suuda enam tagasi pöörata, sest nii kauguni need patroonid ei ole suutnud omavahel seda mängu ka kudagi viisi ära struktureerida mingitele arusaamadele jõuda, aga seal kogu aeg muutub, nagu me teame, nii kaua seal nii-öelda sõjatandril läheb asi ainult ja ainult tullemaks ja tegelikult ollakse natukene nagu isegi tupikus praegu. Mina tooksin siin, mulle tuli selline huvitav paralleel meelde, et infotehnoloogia ja infolevik on üks selline asi, mis teeb meie elu kergemaks. Me oleme aru saanud, et mida rohkem informatsiooni saame, internet kogu see värk, eks ole, et ohoho, ahaha, küll on ilus ja nii edasi. Aga üks selline huvitav uuring on pärit televisiooni levikuga seoses. Nimelt see oli kusagil 50. aastatel, kui Ameerika Ühendriikides televisioon osariikides sai enam vähem juba kättesaadavaks noh, kõigile, kellel raha oli, veidikese ostis teleka ja olid programmid ja nii edasi. Ja pärast seda märgati, et kuritegude arv oluliselt ja järsult ja hüppeliselt kasvas. No okei, võibolla see oli juhuslik. Siis, kuna Ameerika on üsna suur, siis teistes osariikides toimus see televisiooni levik, hakkas televisioon levima mõnevõrra hiljem, mingi 5 aastat vist hiljem ja seal toimus samasugune hüppe. Ja üllatus, Uus-Meremaal juhtus samasugune asi. Ja nüüd, kui nüüd seda asja veidikese uurida ja eks psühholoogid püüdsid ka seda seletada, siis tegelikult põhjus on selles, et me saame rohkem maailmas teada ja näiteks see sama kuritegude arvu suurenem oli seotud sellega, et inimesed said teada, missuguseid asju üldse kellelgi on. Varguste arv suurene, isikuvastaste kuritegude arv mitte nii palju, aga sellised pisivargused kauplustest nii edasi.
saadi teada, kuidas on võimalik elada. Ja nüüd ma mäletan, ma töötasin siis Eesti raadios, see oli kusagil 70. aastatel, siis meie kunagised väliskommentaatorid, kellest mõnedest on saanud praegu tõsised poliitikud, rääkisid juba siis, et pange tähele. Seal samas Aafrikas ja Aasias ja islamimaades, seal on väga suur sündivus traditsiooniliselt. Ja seal üha rohkem ja rohkem tuleb neid noori mehi, naisi, rohkem mehi siis, ja kes hakkavad ringi vaatama, äkki saavad teada, et pagan, me tahaks ka samamoodi elada. Aga mis siis juhtub? Selle sooviga ju kaasneb soov minna sinna. Saada ka niisugust elu. Nii et ma arvan, see ei ole muidugi absoluutne seletus, aga kindlasti üks põhjus, me võime võrgust... Ei, aga seda on tegelikult ka juba jõutud seoses Lähis-Idast alanud rahvasterändega Euroopasse on ka jõutud järeldusele, et seal on see kommunikatsiooni välja loodud efekt nii. Täiesti olemas. Nii, ja nüüd on küsimus siis, et me peame teadma seda, et infolevik ei ole ainult hüve, aga ta toob endaga kaasa olulisi probleeme, mida me praegu näeme. Ja teine pool asjast on see, et see nii-öelda üleüldine globaalne infoväli annab palju rohkem seda reaalset, aga paiguti ka mitte alati kõige reaalsemat informatsiooni mujal toimuvatest, võib-olla isegi suhtest väikestest asjadest, mida enne võib-olla, kui seda kommunikatsiooni välja ei eksisteerinud, väga palju ei teatud või ta ei jõudnud nii-öelda massiteadusse nii kiiresti. Aga nüüd ta jõuab online'is praktiliselt tunniste vahedega. Me saame teada, et kuskil Darfuris jälle löödi 200 inimest maha näiteks, või me saame teada, mis juhtus vahe merel, või me saame teada, kuidas narkosõjas Mehikos tapeti, eks ole, 120 inimest lõigati pead otsast ära järsku, leiti üles ja nii edasi. Sellist asju, mida me enne lihtsalt ei saanudki teada, või saime takka järgi suure viivitusega ja väiksemas koguses? Meil on maailmas tekimas ka niisugused riigid, kus tegelikult riiklus ei mängi enam üle üldse nii suurt rolli, nagu ta on seda mänginud 20. sajandil, 19. sajandil, kus juures see ei pruugi olla väljapääs, aga me võiksime natukene rääkida selles, mida siis sellised ühiskonnad, mis ei ole nii kindlad riiklikud moodustised, milliseid võimalusi need pakuvad. See on üks aspekt ja teine aspekt ja kolmas aspekt on ikkagi seotud riigiga, et mida siis riik ikkagi lõppkokkuvõttes suudab. Lehitsesin tänast saadet ettevalmistudes palju materjale läbi ja leidsin ka noori vihaseid mehi, kes ütlesid, et me peaksime kuidagi leidma alternatiivi rahvusriigile. Et rahvus on tegelikult asi, mis hoiab riiki kõige paremini koos. See ei käi nüüd eestlaste kohta, see käib samamoodi prantslaste kohta, see käib samamoodi inglaste ja kelle iganes kohta. Aga samal ajal kõige verisemad sõjad on peetud just nimelt rahvusriikide vahel. Muidugi, see võib olla ka lihtsalt ajaline kokkusattumus, sellepärast, et tehnika on arenenud ja vabandust väga automaatiga suudad palju rohkem tappa kui kaikaga, aga selge on see, et see oma rahvusliku kultuuri identiteerdi ja suurte rahvaste puhul ka nende piiride laiendamine on ju tegelikult väga sageli üheks niisuguseks asjaoluks, millele rõhutakse. Tegelikult muidugi kultuuri sõjaga reeglina kusagile ei kanta, aga osavad psühhopaatidest riigijuhid suudavad ju oma rahvale sisendada seda. No kuulge, vaadake, meie oskame siin kõik ilusasti elada, aga nemad seal, kui nad oleksid ka meie keskel, siis oleks meid juba palju rohkem ja elu oleks palju rahulikum ja ilusam. Aga võib-olla on tegu siiski vastandlike protsessidega, sellepärast, et jällegi kui nüüd vaadata majanduse poole pealt, siis reaalses elus hoopiski nii-öelda riigipiirid kaovad reaalses elus. Meeldib see meile või meeldi. Teiseks, futuroloogide ennustatud nii-öelda uute majandusmootorite tulek, see on see megapooliste vöö, millest korra on ühes teises saates siin samas lauda ka meil juttu olnud, see tegelikult jällegi toob nii-öelda teissuguse nii-öelda ühiskondade struktuuri, mida toestab ja survestab ja arendab pigem majandussurve. Ja sealt ka tulevad teissugused käitumisjoonised, sellepärast, et megapoolised enam olemuslikult ei saa enam rahvuslikud olla. Nii et see vastuolu hoopiski areneb mingil määral ja võib juhtuda, et tekib kaks paraleelset arengut. Megapooliste nii-öelda vöös ja on üks areng ja siis nii-öelda ääremaadel, kus megapoolised ei teki, jätkub rahvusriikluse areng. Ja siis on veel vahevormid olemas nii-öelda failed states vormis, ehk siis mitte võimekate või riigi võimetute piirkondade puhul, kui ka sellist
utoopiliste piirkondade puhul, kus tegelikult riik ei olegi oluline, ei olegi, ega riik ei ole läbi kukkunud, riiki lihtsalt pole seal vaja, eks ole, mis näiteks megapooliste puhul on väga loogiline võimalik areng. Ise asi, et kus need megapoolist jälle paiknevad, need paiknevad jälle piirkondades, kus täna on väga suured pinged, kaasa arvatud rahvuslikud ja etnilised pinged, ajaloolised pinged, mille pikkus on aasta tuhandetes isegi või rohkem kui meil. Nii et... Ma ei usu, et kunagi saabuks aeg, kus oleks selline tõeliselt homogeenne suur grupp mina maailma kodanik. Vähemalt praegu selliseid tendentse ei ole näha, pigem on vastupidised tendentsid samuti. Selle globaliseerumisega kaasnevad ka teistsugused tendentsid. Küll, aga ma tahaks siia siiski väikese ääremärkus teha kõigega nõus olles ja äsja näiteks Siennas nähes, nagu ise ütled, neil on enklaav, ei ole päris tavaline Euroopa Liit, neil 17 oma vahel võistlevad ja konkureerivad samas sõbralt läbi saavad nii-öelda kommuuni on selle väikese linna sees ja nii edasi ajaloolist juba idamast aadamast. Aga teine pool asjad on see, et tegelikult see rahvusriikluse ideoloogia on väga suuresti põhinenud rahvusvahelistes suhete süsteemid, mida nimetatakse Vestfali rahuks, millest on ka Margus Laidre kirjutanud. Vestfali rahu nii-öelda domineerimine süsteemina on praegu küsimärgi all. Me ei tea, kas see peab paika, kas nendest trendidest, millest me rääkisime niid mõlemas võtmes, kas nendest areneb välja mingi uus nii-öelda reaalsus või minnakse tagasi hoopiski selle veel nii-öelda või enne Vestfaali süsteemi juurde, kus on hoopis valitsejad ja mingid teised struktuurid aluseks, mitte nii-öelda rahvuskuuluvus ja kõik muud taolist asjad, aga põhimõtteliselt mingisugune muudatus siiski maailmas on toimumas. Mida võimendavad kommunikatsioonis toimuvad protsessid, mida võimendavad rahvastikus toimuvad protsessid, majandus toimuvad protsessid, aga tegelikult mingi maailm on muutumises. Tegelikult seda statsionaarset maailma, mida aeg-ajalt nauditakse, nimetatakse nende kontsertideks poliitilises terminoloogias, kontsert, viini kontsert, eks on näiteks, nii et tegelikult need perioodid on isegi dekaadide pikkused võivad olla, aga lõpuks nad alati saavad otsa kahjuks. No jah, ütleme nii, et ilmselt see kõik muutub, eks ole, olid ju kunagi kaubanduspiirangud, tollipiirid nii edasi, see on juba lagunenud, aga mis puudutab inimese kui grupis tegutseva looma tegutsemist, inimene on loom, võt sotsiaal, tähendab poliitikud ja paljud selliste sotsiaalsete reaalsuste konstrueerijad püüavad unustada seda, et inimene on loomariigist pärit. Ja palju see on baas ja sellel baasil tuleb kõik see ülejäänud asi, et mitmed sellised baas omadused paratamatult jäävad, kas või see gruppi kuuluvus ja teatud inimesi ei saa ju pahaks panna, et mulle meeldib olla sellises seltskonnas, kus on minu sarnased inimesed. See ei ole ju natsionalism, eks ole, aga mulle ei ole vaenulik teiste suhtes. Tähendab, selline asi tõenäoliselt siiski jääb. Selleks, et järgmiseks saates ka intriigi natuke üles tõsta, siis ma aidake mulle meelde tuletada, kes oli see filosoof ja tegelikult ka riigijuht, kes ütles, ärge tulge mulle rääkima, et Shakespeare on riidesse pandud off, inimese vaim on kõrgem ja teda ei saa samastada oma riigiga. Kes see oli? See oli... Tuttavaga ei ütle kohe küll, aga kuulub teisele samasugusele kohe mitte meelde tuli klassikale ütluse, et kraapige natukene inimese pealispinda ja te avastate, et tema on peidus loom, nii et see on kõik natuke keerulise. Aga ma arvan, et kõigest sellest, aga kõige tähtsamast muidugi koos sellega, et kuidas lükata edasi seda päeva, millal võiks olla the doomsday, ehk see päev, kus me peame tunnistama, et me ei ole saanud selle maailma hoidmisega hakkama, et seda võimalikult kaugele lükata, et mida me saame jätkuvalt selle nimel teha. Sellest me räägime teiega ja aidake ka teie mõtelda selle üle järgmises rahvaadvokaadi saates. Aitäh teile!